Digerin go. بو حربي بشار سوريا. شغلي بحفت هيفام هذا. ايه بشغلي ابوهم كتر هيفاد هذا. متشتاقين اخازنا قالك خوشة. قالك خوشة بدركي. قالك خوشة. آه. برا خوش سوري. والله زين بقر سوري. مش بشر بقر يعني. سوري. اي سوري. وصال كمال بدري بلي. ديما ميزا خاني نمان هم خاني كريد جينا ماشي رابول بدي هم هاد بدي جبو جبر حكمي ما بازدا وشغل نبو او نبو مجبور بون هاتن جبوي بازارو كي خوام بعيشن خواو ما مش زارو كي هورين مديت مثلا قندا ساغ دهليني مديت يعني ظلم سانكي ظالمه و برميلا آبجي خاني الساغ هليني. هاتنامه سوري شخوا يعني هر شهر پارچه كردستاني وكا قوتي سبب رئيسي سياسية. يعني حتى جو ايرو السوري ناني مانينا كهرباء مانينا او تشتي مانينا قال لك ما ايمان افنينا افنا حموجد وغيره تالي برخي سياسي با هاجر ام بله هر شهر پارچه كردستاني بالاخص يعني زورك زور سر كردا هيا كأنه نمو أم درجات دوانا أم درجة أول هر دولة كده والحمد لله إيرو كردي ما حفاظ السرفيديني كنا جي صلاح الدين الأيوبي وعلماء ما وسعيد نورسي لتركيا وقال لك علماء عظماء دركتنا جي تركيا وفتوحاتك وصلاح الدين الايوبي حتى انها كنو حتى انها جي ام بردوام ان شاء الله من حفاظ سر في ديني بكن وام تكود دبن يا مهم ام كرد ام حفاظ سر ديني خبكن وسر مبادئ خبكن وسر كردينيتا خبكن وآري كار بن بفرا زاروكا ناوی کوردبانە قبول نەتکردن عردێ ما برن عردێ ما برن 140 مال عرب غير ولايات آنينا عرض قنديمة إيرو عرض مدخن وأمانة بعرض حموجي يعني نحيا خوندني تخوازن جو أم بمين أمي حمو تشتي شرمة نحيا مالي شرمتي كنا من فقير نحيا مدرسة خوندني وانا دقنا بمين أمي نحيا شر يعني بردوام وقتا جو يكاري خو سياسي كي أو نات حبسادت بين يعني قالك استنقي ما هنا ناحية السياسي ده. شكون درياتونا؟ أمج طابي قامشلو بيت كاري بي قامشلو من قندي دورا قامشلو يا أخي ما بلوك دبت. عرب بلوك هذا من فانا لون خلاص بن فا مشاكل خلاص بن. صار جاء في خشك ناي. عم دا خوازي كت خوازي إنه ما جو بكنا واقع إنسانة يا بجنا ما حدنا مالخو. خودی برال ور شول نما معيشة زحمت بو اجوي كي عالم بازدهات فدي امرك اقتصادي يعني من ام عائلة مها شول نينه از نكرم عائلة خل سوري خدي بكم از مجبور بم از مبازدهات كشتن شيء قال لك يعني حتى زاروك جران حتى بيرك كشت تنظيمات قاعدة كوكا جبهة النصرة مثلا ابيك جوان كسيهانكيه ملت بهتر وانا كشتر صابازا برشيبون نمهم ايرو رو غاغو جي ما خوش ببي ام تخوازن ام فقرن جهي خو ام ولاتي خو برنادن جبيد نقو انه هاتنا فرده استقرار ببن يا ام جهه كي خود فرده تشكن لا ولاتي مجلس ما تشويا ام تخوازن فقرن ولاتي خو لايرو تي كرن انه هجمك سر قامشلو هي ومناطقي كردي هي بالاخص القاعده ناحيه شر كشتن طرس حمت الشكر نتيجة في تشتري هناك ملت بازدا يك جيش ترصا يك جيش برشيبونه بهابونه شبر اختطاف هي تفهم كر جبهة النصرة قريداية بقاعدة وملتي كرد مستهدفة مناطق كردي مستهدفة دقنا ملتي كرد بهجرج ولاتي خو باجارة البراك التنظيم قاعدة كتي ام جبر رفيان شر تيد هي شر او حكومتين حاليا باجارة البراك باجارة عرب بو گوند دوراي كرد بون. بالاخص هجومي. Tefrîqe di bêneta Kurda û Ereba çêdikirin di wir de Tenzîm Qaîde. Yanî xortê Kurda ke derbas dibûn îxtîtaf dikirin. Haliyên qetil di wan menatiqa di menatiqê Tilibrak de nekirine na bes îxtîtaf hebû. Na îxtîtaf hebû xort îxtîtaf dikirin fidye dixwestin. Yanî di birê min di zarê birê min haka ew jî yek girtî haka û yek jî me berda bi carekê yanî. Yanî seyare nikarî bi derketa mentiqa Şamê, Humsê, Helebê nikarî bi derketa. Miletê Kurd va derdixistin. Ereb ba dev jê diqeriyan. Ereba. E. Ereb ba dihiştin herin bes Kurd ba nedihiştin herin. Layê birê min çûn haka hatî girtin ev ev çar mehê wî çima çû mirîşka bîne. Nehiştin girtin haka girtî ev çar mehî em nizan bê li kû de ye. Layê birê min lî digirt Tenzîm Qaîda û girt milyonek wereqe me da heta me ew berda. Fidye. E fidye. Kurda wilo dikin serê wan fidye wan digirin. Bi rastî piştî şer û pêkdananê li Sûriyê dest pê kirî par 2012 gelek xelkê me ji Sûriyê hate Kurdistana Başûr ya Iraqê. Ev kempa hate dananê sala 2012 heyva çar vîr hate dananê. Kemp bo bîsta heta 3000 kes hatibû çêkirin. Bes ji ber hindê ku halê xelkê li Sûriyê ne xweş bû gelek Kurdê Rojava hate vêrê. Kemp vê gavê heta 50-60 hezar kesa tê de ye. Kempa Şemiya Mastir mezintir ev kempe ye, bijnê Kempa Domîz li parêzgeha Duhokê. Li vê domahekiyê piştî pazdehî heşt 2013 gelek xelkê dî Sûriyê hate Kurdistanê li vêrê li Iraqê. Hindek kempê dî hatine çêkirin bes ew kemp her çendet weqtî ne heta kempê yê berdewam bi we bêne çêkirin. Kempa li dûv kempa Domîz bêt kempa Kewergoskî ye ke ya li parêzgeha Hevlêrê li Erbîlê ye û hindek kempê dî yê piçûktir yê hatine çêkirin li Bêxmê û li Qoştepe û êk li Silêmanê li Erbe de hatiye çêkirin û û me li Duhokê jî berdewam yanî me me vê gavê planeka yê ku em du kempê dî jî çêkin li Duhokê. Wellahî pê pêdawîstî û pêtiviyê xelkî yê her kesekî ne, her mirovekî ne ê pêdawîstiyê vî xelkî yê penabera. Dest pê dike til dev me yanî ke em li gel wa şol dikin dest pê dike ji ewlî ji avê û ji xwarinê û ji emniyetê û ji karebê ji ava roya yanî ba bilên yê ava pîs û ew ê dî mecariya bo çêken. Ev ne tiştê tu avêne ji bilî pêdawîstiyê nav malê ke erzaq e û betaniye û sope ye û gaz e û yanî hemî pêdawîstiyê her malekê ewa jî pêtîvî pê heye û zêdetir jî çunku ew di bin xîveta ve dijîn û yê mala xwe û cihê xwe û warê xwe yê bi cihî nayên yanî pêdawîstiyê tu daîmen pitirtir in ji pêdawîstiyê her kesekî dî. Em dizanin penaberî çenda nexweş e. Em Kurdê Iraqê me eve dîtiye. Sala 91 em koçber bûn em hemî pey ve Kurdistan me xalîk em hemî çûne Îranê û Tirkî. Em hemî yê fêr bûyn yanî xelkê me Kurdistana Iraqê yê wî katî wî wextî em hemî yê fêr bûyn yanî ka penaberî çenda nexweş e. Salim Said Dumis Kamp Duhok Kurdistan'a ait ilişkiler ve basın şube müdürü. Evet, gerçekten geçen sene 2012'den beri, Mart ayından beri Kürdistan hükümeti Suriye olaydan sonra mültecilere karşıladı ve Dumis kampta yerleşti. Kürdistan hükümeti her türlü hizmetlere düşündü. Her şeyden önce tabii eğitim sorunuzu gibi eğitim sektörüne çocuklara daha çok geliştirmek için ve okul sahip çıkmak için Kamışlı Okulu kuruldu ve 1430 öğrenci Kamışlı Okulu'nda eğitim gördü. Sonra tabii her gün mülteciler yığdı yani her gün gelen oldu. Bir sene boyunca bazen bazı günler günde 1000 1200 mülteci Dumis kampa geldi. Ve ihtiyaç daha fazla oldu. İkinci okul kuruldu. Kar okul diyoruz. 720 öğrenci orada derslerine başladı. Sonra ihtiyaç daha fazla olduğu için Jiyan Okul açıldı. UNHCR yabancı kuruluşlar tarafından kuruldu ve Milli Eğitim. Bakanlık ve Milliyetin Müdürü Duhok'taki öğretmenler ve tüm imkanlarıyla destek oldu ve Jiyan Okulu'nda da 1440 öğrenci okullarında derslerine başladı. Birinci sınıfta 9. sınıfa kadar derslere başlıyor ve sistemde tabi Arapça olduğu için onda daha çok Arapça okuyorlar. Irak sistemi olarak ve bir de Kürtçe dersleri de var en başladı. Tabi Kürdistan hükümeti çok önem veriyor bu öğrencilere. Bir de o kadar gelen oldu ki en büyük kamplardan sayılır Dumis kampı. Şimdiye kadar 120 bin kişi biz bu kampta kaydettik yani. Daha çok belki 15 bin öğrenciden fazla çocuklar var burada. İhtiyacıları vardır. Daha okullarda olsa yetmez. Yani şu anda 3 okul daha inşaat halindedir ve hala bitmemiş. Kürdistan hükümeti tarafından yapılır ve bir tane de yabancı kuruluşlar da ve Birleşmiş Milletler ve dışarıdaki gözler bu kadar önem vermemiş. Tabii yardım ediyor. Var burada UNHCR ve diğer UN kuruluşlar ama yeterli kadar yardımcı olmadılar diğer kamplar gibi. Yani Kürdistan bu konuda gerçekten mağdur. Daha önce biz kendimize gördük, mülteci olduk. Komşu ülkelere gitti sağ olsun Türkiye gibi ülkelere biz mülteci ve bu derdi biliyoruz nasıl bir dert. Biz dünya çağrı yapıyoruz yani gerçekten. Bugün bunların başına geldi. Kim bilir yarın kimin başına gelecek. Yani yardım etmeleri gerekiyor. Bu insanlara çok ihtiyaçları var. Çok aziyet çekmişler. Hakikat vekî me got işaret pê day me milletê Kurd jî gelê derbedera dîtî nexweşiya dîtî êk ji wan welata jî Tirkiye bûye ku em xwedan kirîne em cihê rêzgirtin spasiyê Belê ewa ku me dîtî ew nexweşiyê me dîtîn vî xelkî jî belkî nedîtîn ev rû ke em bînîn ku ev xelkê qesta me dikirîn hikûmeta Kurdistanê yê harîkariyê diketin gaziyekê bo hemî dewleta jî firê dikeyn bo hemî xelkekê firê dikeyn ku ew jî destê harîkariyê firê ken bo hikûmeta Kurdistanê da ku bişêtin vî xelkê lê qewimiyayî çavê xwe bide tê û pitir jî jiyana xweştir lê bikin. Rojane nexweş têne gorîn yani roja 200 e roja 300 e rojê ewlî 500 500 jî bî îdir hesab ewa nexweş e neşet nizbeka diyarîkirov niye ez rojane tên kêmî ve 200 300 نەخۆش هەنە لێرە پێش ئەوەی بێنە ڤر هەل ڕۆژاوا نەخۆشی هەبیە مەسەلەن بۆ نمونە هەبووە سەرەتان هەبووە هەیە تالاسیمای هەبووە هەیە لوکیمیا لێبیە یعنی نەخۆشێت مزمینە زەخت و ئەوانەی سوکەری لێبن و ئیتر لێرە ئەم چارەسەرە پێویست بۆ ئەنجام دەین و ئەگەر پێویست ژی کرد ئەم تەنسیقمە هەیە دیال فەرمانگەی تەندروستی هەولێر ئەمی حاڵی نەخۆشخانە وا دکەین و ئیسعافێت خود بین و دین نەفێرە ئیسعافێ مەلڤێرن ئەم ئیسعافە حاڵەت کەین ئەگەر ئەگەر شتێ سەرەتایی ئەم بوت کەین وەکی بیدایی و مەسەن ئەگەر بۆ نمونە نەخۆشەکە دی پشکێک پێ دەرزیەک مە هەیە ئەم لێت دەین حتا دیاتە نەخۆشخانە بسەلامەتی و ئەمی حاڵەت کەین و لوەر ئیسعافێ مە دمینن حتا زفرە.